Yan po natin Ano namin. yung dyan ako dun. Ayan, akin yan. Ito po, ayan. Sa doktor po, pigit. Ito po kayo. Kahit po wala. Dito, laman mo pa, elemento. Kahit po. Ibig sabihin po, meron. Kulang parang palipadangin po yan. Wala po. Dito po, laman lupa, elemento. Ayan po yung mga kapre po, ayan. Sakit po, oh. Pigit lang po ha. Sige na po. Boom! Sator, aray po teto pero taas pistila naman na rin. Asus, danang Diyos. Boom! Ganyan po, mula ulo, pababa, pababa. Sige, yan, pababa. Yan, sige pa. Yan, sige pa. Lahat po, lahat, mula ulo pa. Boom! Yan, sige pa, mula ulo pa. Masakit pa po. Ayan, dalawang video. Sige pa po, mula ulo pa. Boom! Masakit pa po. Sige pa po, sige pa, sa likod po. Ayan po, masakit pa. Tanggalin na lang po. Sandal po.